buk sak de ka ti va. Te hi khom ko ka lai o. A nop pa hong nop dai te hi, hui thi le hong nung heu heu nga, zo lam um le. Kho kho lam. Kho tang pi kho hong ki lep dok a. Lam kho ki hong a. Lam a hi. Me lei, bu lei, thing lei ti ho te ki bol a. Tak lak hi tu kum hi bol de ka ti hi. Hoi ma mai nga lei le bot jeng jung nga. Te hi buk giak na ding. Te hi giak di. A nop a nop di tui lak na ta khung hi di hi buk sak dan hi a he lo a ding a hi. A le en in long je gol din mun hi hi. Tuni ho hi le a bon a hi chai ang thei ai ti hi. Haksa lo ai ti hi. Hi le pi kin long ka buk sak dan teu ho. Tuni kipan ka hi va. A chung tiang le chai ang thei ai. Tangval pani ta ti hun. Khom ko ka su chai chai ngo tu hi. Hi hong phu lut ka ti no, thing sat khom ka ti no. Hi le. A le ta le na in pi ting ta ka kisa mai tai.